Late nambat 46. Pasian ama mite belh. Pasian i belh leh i thahatna hi a, haksat hunin a hong huh pahpah pa ahi hi. Tua ahih ciangin leitung kikhin in, mualte tuipi sung a kidenna zongin, a tuite ging zuazua in phuan zuazua a, hih ginna hangin mual liante a ling zongin i lau kei ding hi. Sangpenpa tenna khua siangtho, Pasian khuapi a lungdamsak gun khat a om hi. Ama laizangah Pasian om a, amah a kiling kei ding hi. Pasian in phalvak tungin amah huh ding hi. Minamte lungkham uh a, kumpi gamte kiling hi. Ama aw gingkhiasak a, leitung kicimgawp hi. Vanglian Topa eite tawh hong omkhawm a, Jacob Pasian eima belh ahi hi. Hong pai unla, Topa sepna hong mu un. Leitung khempeuh gamkhing a suahsak khitna hong en un. Amah in leimong dongah galbeisak hi. Amah in thalpi kuaitanin teipi susia a, lengte mei tawh a haltum hi. Om hithiat unla, Pasian ka hihna thei un. Minamte lakah keimah hong kisangsak a, leitung khempeuh ah ka min hong kithangsak hi, a ci hi. Vanglian Topa eite tawh hong omkhawm a, Jacob Pasian eima belh ahi hi.